Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yá baade bicí afsúsor hotá. Aññí eçé bibinno maincór hotá ókkol fúnir, báiyainde nocór gorér, hañsé aiyér. Hás gorí Thailendottú uggúa bái, toi Iliyas buli hoibar nam. Pakistánor mazé Taliban asé néki? Pakistánor Talibane de asé de ARSAr hoóñtte nam dóijje. Iín hodún ki hoó, maincé nocór goré, asolor mazé bicí afsús lagon sa. Te íba abar Bangladecór mazé manúic asé de híinor uore hámaka ekin gorér. Te hoddúr walla Allaye hoiyé de iín Kuranor mazé ziín hoiyé iín beggún faman faa zar. Te añára zodi ARSA sapotar manúic, ARSA ye zendilla nizamor mazé ham gorér, honíkar fisali noforiyóre, e foijjonto foila foila noi. Yá baade lóti noya noya zaá hoóile eriya tuáñra de asé de, Nusalam sábore hoil diri. Nusalam sáb, tuñí hoóde koumor hók adai goró. Tuñí zibá Lul Amin bái asé, tuáñre de asé de uggúa boiçókor mazé hoil. Tuñí de asé de koumor de asé de. E ottór mazé óile tuñí de asé de koumor hók adai gorí óre moribálla cesta goró. Ek théng hoborot giyé, ek théng kulot asé. Tóile tuáñttú de asé de kessú na kessú rehái óibar ekkán notija asé. E diyan ekkán hotá baade taráre dóngco goríballa bóli edún ham gorédde. RSO, Islami Mas, ARU, Nobi Hosen group, Munna group, Abdul Hakim group, RNU beggún miliyóre ham gorédde, ítara honódin afsús goijjé né, bana añára ziín néki onlainor mazé matamati gorír manúic, iínottú néki duniyair de asé de fitana hotá, duniyair de asé de, Allar uore biccác no rakón, nobir etaator uore biccác no rakón. Asóle Islami torika ókkol no zane. Honó zaniyóre foórai félaiye de no, ebbe ek fúço dó no zane de. Ek fúço dó no zane. Te areggúa báiye de asé de ekkán sotiyar mazé hoódde hoódde tuáñra Bangladecór mazé Imam Husene ziyán gorér tuáñra moloi ókkol beggúne híbar yían bála buli hoiyóre beggúne de asé zoi doó na. Toi yían koum ettefak óibo. Accá, añáre tuáñrar ulama ókkolottu age Imam Husenoré dehái dito hoó. Sóiyi ar de batilor hotá bad do. Adom alaihissalamor zobana lóti, baf Adom lóti, e foijjonto furafuri koum ettefak óiyore ham goríyore kamiyabi mazé foóñiccé de añáre rasta, añáre hé torika nekkini gorí, hé itihas nekkini añáre zanai do sai. Social media mazé engala gorá cúru goillá bái, tuáñrattú de asé de Ruáingga koumor de asé de fet baijjé néki, ze ziyán no goríbo Allaye mana goijjé de éçe, onora de asé de Allattún aró beci zano de néki? Allaye Kuranor mazé hoói diyé, hítara honódin no aibó en hoiyé. Te Allaye no aibó hoiyé de kiyólla? Añára zanai diyé de kiyólla? Allaye no aibó de yián hítara, Allaye zane hítara no aibó de yián Allah zane de étolla. Allaye elan goijjé de héndilla manúic duniyat táibo de étolla. Allaye de asé de elan gorí diyé de. Te añára ham gorí de manúic, añára manúic cíne keén goríyore hítarar nam no dóri, hítarar loi honó hotá no hoói, tará añáráre lenda gorók goi, añáráre gail douk goi, añáráre jahannami matók goi, añáráre dóngco goijjé hoók goi, zeén óibo hoók goi. Añára ellainna, añára kessú hotá no fúni, honíkar hotá no fúni. Céraf Allar Kuranor hotá fúni, nobir etaat motab zodi cé añára ham gorí dóile, toi yían añára kamiyabi zaiyum. Tuáñrare hoiyé néki, giya Ruáingga beggún ettefak óile de asé, tuáñrare de asé de, añí de asé de, toratori Arkanor hók diyum en hoiyé né? Saide hone hoi faro, hone ki hoi faro no saide, añí te, añí ettefakor fet añáttu ebbere no baze. Añí honódin ettefakor hotá no hoiyó. Zar zar ham taré taré goitté hoiddé, bos ki gari guli no goró. Hóraf goródde íte hóraf gorók goi, gom goródde íte gom gorók, mazila goródde íte mazila gorók, ze ziyán goré yíanor mazé gorók goi. Te eçé kessú kessú báiyainde koumor ettefakolla fet baijjé fán gorí. Baade hodún maincóre de asé de, no goródde maincóre bala zuri de asé, tuáñra hítarar uore duc di di, duc di di, duc di di. Te tuáñra zodi se, to dóile tuáñra ham muúmikká keéngorí zaibou? Honódin zai faribó? Afganistane eçé aró Iliyas báiye de asé de, thainottú Iliyas báiye hoó de ítara jet bimanor de asé de nam dóre. Te jet biman kinile keéne? Accá, Afganistanor mazé koum beggín de asé Talibanor befok ói gilgói. Óita Hamid Karzai, Hamid Karzair fokko ói gilgói. Ítara becittú beci 20-30 házar anik manúic accíl né hoó zani. Talibanor fokke. Talibanottú na ekkán helikoptar accíl, na ekkán drone accíl. Saruk ó de no accíl tarattú. Muta dakor de asé de honó ostro no accíl. Hé Talibanoré de asé de 22 dhoilla biman akromon goijjé de, 22 dhoilla. Amerikattú 22 dhoilla de asé de 22 kisimor biman asé. Drone lóti loiyóre. Iín beggún lói akromon goijjé de. Allaye de asé de, Talibanoré de asé de, kamiyabi mane no de niki? Allar kosom, tuáñra biccác zone hoó zani, cótkora 98 farsent Hamid Karzair uzu accíl. Cótkora 2 farsent manúic Talibanor fokke accíl de. Zulum hái háiyóre bordac gorí accíl de. Te 18 bosór zuddó goríyóre Talibane de asé de Amerikattú dec hásil no goré. Ó báiyain, Rohingya báiyain, tuáñra ARSAr kuwala kuwala ARSAr iín ducmoni kiyólla goródde? Kiyólla hontú amottú ARSAr nam dóro, ARSAr iín kamiyabi tuáñra saitó sódde ni tuáñra? Allaye ze maincóttu ham no loibó, manúic híinoré hárottu mazé dawot di di, híinoré tolob gorí gorí, hítarar fisá fori fori, baade hítara kessú kada hoilé moto tuáñra gail diba. Baade milibar honó kada hotá to no hoilam. Ziíne Mog loiyaré ham gorér, ítara ham gorók de, añára ítarar fisá kiyólla foittám? Añárar ham añára gorí. Báiyain dóre añí buzái no farir de yián añár hoctho, yián añár gollot. Kene to añí kessú buzí no farir de. Hotá to ebbere yián saf saf gorí óle hoi. Baade yó kiyólla buzí no fare. Yián ekkán añár gollot. Añí tuáñrattú yián maf sai. Añára eçé hodún manúic Allaye forok forok gorí diyé. Hodún maincé ze ze ham goré, ham híyan, híyanottú híte zodi firi aibálla nizoré nize cesta no gorédde óile Allaye firai no ane. Ar añí tuñí firai ani no faijjum. Te añára ham gorédde halla, Allalla. Tará ham gorédde halla, bondalla. Mog bagiré ítara ebbere hoor besi der, ítararé remittance foóñsai der. Tará yaba sodori goríyore Mog bagir faida gorí der, Mog bagiye beci beci átiyar kiner, ikká gorer, ikká gorer. Ze din goríbo gorók goi, Mog bagiré Indiaye diye, Cinaye diye, Amerikaye diye, yá baade Mog bagi hótom ódde dikkane. Allar jomator fokke tákile sáf goríyore táko. Honikare gali guli no goró. Tuáñra ham goródde yián hítara no zane fán gorí goró. Ziyán Salvation Army supporter ókkol asó, tuáñra ziyán ham goríba tará no zane fán goró. Hodún gurúor mazé hodún ulda maincóre gali guli gorónor zoriya, híyanolla bana hítarar bodnam ódde no, fura Ruáingar bodnam ór. Allaye Kuranor mazé mana goijjé. Allaye de asé de hoto dhoilla goríyore mana goijjé hóde, ziín manúic hóde musolman buli hoiyóre, baade mumin buli hoiyóre, hóde mumin kuwalaiyóre, baade hók, baade hóde hítara muminore abbar agat goré. Mumin ókkolore ki goré? Agat goré. Hóde manúic ín honóttor mazé mumin ói no fare. Ar ziín añár mumin ókkol, sóiyi mumin ókkol asó, manúic ínoré tuáñra de asé de ki no goró? Ítarare de asé de tuáñra somorton no goró. Ítarare tuáñra bála no bacó. Tuáñra ítarare nosíya goríba, nosíya loi ar no dóile tuáñra yíanor mazé bola zuri no goríba. Tuáñrar ham tuáñra goró, tuáñra zodi se Allar waste ham goródde óile tuáñrare Allaye honó ottór mazé fir di no zaibo, tuáñrare kamiyab goríbo. Te manúic íne zeén goríbo gorók goi. Manúic íne be zendilla mone hoó endilla gorók goi, añárar ham añára goríyum, montor añárar gujjali ítara tuai no hoban zendilla, añárar Mohibullah sábore ítara mariyóre, aró ARSAr uore fit goijjé. Mohibullah sábore ekkán gollot, baade híba de asé de, guboniyo babe ham no goré. Am babe ham goijjé, nize zibon nanot de háraf óijje. Hétolla añára ham goijjum ARSAlla guboniyot babe. Ruáingga, am Ruáingga no zane fán. Añára tarare gali guli no goijjum. Tara honó ekkán gollot goijjé de yíanor mazé añára tarare zuab dito zai, aró añárar uore de asé de musibot ókkol aiyé. Óre Arkanor mazé tabbe ókkol beci toiyar gorí de. Baade añárar báiyaindóttu musibot ói zagói. Ei híyanottú basibálla aññí endilla kúlasa gorí hoóide héçe kiyólla buzí no fare, aññí kessú no buzí. Yían añár gollot. Aññí buzái no zanídde óit fare. Te yá baade yó aró sáf gorí óre buzáibálla cesta goríyum. Incálla dua goró. Ham goró, sóiyir uore. Nizor báiyor uddá fatta no do. ARSAre saport no goré né, íba nizor báiyor uddá fatta no do. Íbare gurubot no ano. Fúañijja buli hoi, decóitta buli hoi, faijja buli hoi, Ruáingga buli hoi óre, maikká zuikká gorí óre, tar baade gurub kudum banai óre, baade ítara añáráre agat gorí fare. Baade añárár mumen jamator uore ítara agat gorí fare. Añárár hóbor ókkol ítara zani fare. Te engorí buzái didde héçe, to zodi tuáñra no buzódde óile, añár hotár uore zodi tuáñra ulda falda buzí óre tuáñra gollot báfodde óile yían báiyain tuáñrar ettiyar. Aññí de zeddúr fari eddúr buzái dir. Héçe baade yó no buzódde óile añáro kessú gollot táit fare, kiyólla aññí uggúa insán zodi. Te buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.